Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Jumpa lagi sama aku, judul Mama Agung. Gimana teman-teman, ibu-ibu, tante-tante, teteh-teteh dimanapun berada? Sehat selalu, sehat semua. Jangan lupa ya, sebelumnya minta maaf. Ini mau puasa, besok hari Kamis katanya. Puasa di Saudi, di Indonesia sama di mana-mana katanya majikan sekarang hari Kamis. Itunya puasanya Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Selamat kita apa di bulan puasa. Selamat di bulan Ramadan, kita sehat selalu ya, panjang umur, banyak rezekinya. Kerjaan kita di Saudi Arabia, dimanapun berada pekerjaan kita yang ada di perantauan, semoga ringanan, sehat, panjang umur, banyak rezekinya ya, sehat selalu ya, lancar beri kita ibadah puasanya ya, amin ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Sebelumnya minta maaf ya buat semuanya, teman-teman aku dimanapun berada yang ada di perantauan. Apa itu, youtuber teman aku, mudah-mudahan kita saling memaafin ya. Maklumkan dosa itu nggak terasa, apalagi yang bikin konten-konten di youtuber. Mungkin itu kita nggak terasa ya dosa-dosa kita. Mudah-mudahan ya, semoga saling memaafin ya. Kita dipisah di perantauan, pahlawan dipisah di perantauan ya. Semoga ya saling memaafin ya teman-temanku di youtuber. Semoga mudah-mudahan saling memaafin ya. Kita mau bulan puasa Ramadan, mau bulan Ramadan, kita insya Allah beri kekuatan, kesehatan, panjang umur, banyak rezekinya, ringan pekerjaan kita, amin ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Berkelancaran segala-galanya, diberi kelancaran, kemudahan, amin ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma amin, Allahumma amin. Yang penting kita sehat, tabah ya Allah, cepat pulang, cepat sukses ya, semua pahlawan devisa dimanapun berada, cepat sukses, cepat pulang ke negaranya masing-masing, ketemu anak, keluarga, suami, amin ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma amin, Allahumma amin. Lama nggak ngonten ibu-ibu, teman-teman, riweuh bahasa Sunda nama, mau puasa itu riweuh, sibuk, mas'ul, kata bahasa Arabnya itu mas'ul, nih sibuk pekerjaan siang malam kalau di Arab Saudi ya Allah, apalagi bulan puasa. Mudah-mudahan ya Allah bulan puasa tahun ini beri keringanan pekerjaan aku di Arab Saudi. Biasanya mah kalau bulan puasa begini tuh nggak tidur kalau malam, nanti tidurnya habis subuh, habis sholat subuh, habis sahur gitu. Kalau bulan puasa kalau di Arab Saudi terus makan minum ya Allah, itu perut karet apa perut besi, aku suka ngomong gitu, ngomel, perut karet apa perut besi. Itu minumnya namanya minum ganti-ganti sama makan. Kalau belum imsak, belum adzan subuh, terus pembantu itu ngunyer kayak mesin gitu. Kalau bulan puasa di Arabia, minta doanya ya dari semuanya. Mudah-mudahan pekerjaan di perantauan, apalagi Saudi Arabia, mudah-mudahan beri keringanan ya Allah. Di bulan puasa diberi keringanan, mudah-mudahan diberi kesehatan, kekuatan, ketabahan, sehat, panjang umur, banyak rezeki, amin ya Allah. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma amin, Allahumma amin. Apalagi yang sudah tua-tua kayak begini seperti aku, ya Allah, pekerjaan kalau enggak ditabah-tabahin enggak kuat di Arab Saudi kalau bulan puasa. Ya mudah-mudahan ya Allah bulan puasa ini beri keringanan ya Allah. Aku udah tua,
Kalau kerjaan banyak itu saya nggak kuat, kadang-kadang pusing, mual. Aku kalau banyak kerjaan, kalau udah tua begini ya pusing, mual, pokoknya gelap mau lihat gitu. Kalau kecapean, ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan cepat sukses, cepat pulang ya Allah. Aku cuma ngabisin paspor, ibu-ibu, teman-teman, cuma ini ngabisin paspor tahun ini. Cuma sayang karena kan aku nggak kemana-mana lagi mau pulang, apalagi sekarang udah punya cucu, masya Allah tabarakallah, masya Allah tabarakallah. Itu nanti mungkin aku yang nungguin cucu, bapaknya ibunya pada kerja gitu, jadi cucu aku itu nggak ada yang nungguin gitu, nggak ada yang ngasuh. Ada juga ada orang yang ngasuh, tapi kan nggak seperti neneknya gitu. Kalau dititipin orang gitu selalu bukan nggak percaya, ya nggak enak aja gitu. Gitu, alhamdulillah. Sebentar lagi aku cepat pulang ya Allah, beri keringanan, diberi kecepatan waktunya, harinya, detiknya, menitnya, bulannya, minggunya, siangnya, malamnya, tahunnya, bulannya, mesin kecepatan ya Allah. Aku selalu berdoa begitu ya Allah. Perasaan kalau dekat pulang itu seperti lama ya, ibu-ibu. Seperti lama gitu waktu itu karena kita kan mau dekat pulang, majunya ke pulang ini. Ini mau bukan bukan ini kan kalau dari gunung itu kita mau turun. Mau turun, mau pulang itu kalau pertama datang ke Arab kan mau naik gitu kalau ke gunung ya kadang kan mau turun, mau pulang. Alhamdulillah. Alhamdulillah, masya Allah, masya Allah. Berkekuatan kesehatan aku. Alhamdulillah ya Allah sudah tua begini masih di Arab. Gitu kata anak-anak, sering dimarahin sama anak-anak aku. Cuma akunya yang bandel. Anak-anak itu, mama cepat pulang, udah tua, udah kamu itu katanya diem aja di Arab, takut kalau sakit nggak bisa pulang gitu maksudnya. Itu tapi aku iya sebentar sebentar aja sabar, aku bilang aku mau pulang ibu-ibu, udah tua aku. Tapi ada yang lebih-lebih dari aku umur di sini di Arab Saudi. Aku ketemunya di mana tahunnya waktu aku memperpanjang paspor di kedutaan. Ada yang dari umurnya dari atasan aku masih ada. Katanya dia itu nggak punya anak di Indonesianya. Aku tanya kamu, katanya aku sudah berapa tahun, katanya 7 tahun nggak pulang. Dia itu pokoknya hampir kemarin itu mau pulangnya itu mau nikahin anak pulungnya gitu. Yang ngingu anak ke anak kakaknya nggak tahu anak siapa. Dia mau nikahin katanya pulang dulu katanya. Nggak tahu 15 tahun nggak pulang, nggak tahu berapa gitu. Sudah lebih dari aku tuanya. Dikira itu aku doang yang tua ya di Arab Saudi. Masih ada atasan aku. Gitu aku lihat. Gitu kata orang Saparau, kamu kapan pulang katanya. Bilang iya insya Allah mau sebentar lagi. Mungkin takut ya. Orang Separoh itu kalau aku udah tua mungkin takut ada apa-apa gitu. Di sini kamu kapan pulang katanya. Bentar lagi cerai bapak lah. Itu anak masih sekolah. Takut kalau anak putus di jalan. Kalau aku pulang. Terus biaya dari mana kalau aku pulang. Takut anak kalau putus di jalan sekolah. Gitu. Ya katanya kamu kalau habis paspor katanya jangan tua-tua di sini, takut mungkin ya. Tukang orang kedutaan juga. Gitu kalau aku di sini udah tua. Iya cuma aku kalau aku pulang anak gimana sekolah. Terus aku kan nggak punya suami. Terus suami ada bapaknya tapi nggak ngurusin ke anaknya. Gitu nggak ada pikiran anaknya mau sekolah gimana kayak orang. Nggak ada bapaknya, cuek aja gitu. Padahal kalau anak sukses itu dia juga ikut subur, ikut senang bapaknya, ibunya. Tapi nggak mikir kalau bapaknya anaknya mau sekolah gimana kayak orang. Apalagi sampai kuliah ini. Aku itu niatnya aku itu mau anak sekolah, mau kuliah seperti orang anak. Kalau nggak seperti ibunya, seperti aku jadi pembantu. Ya anak mah kayak nggak mau seperti aku kerjaan gitu. Aku kalau ngomong sama majikan katanya cuti aja kamu 2 bulan, aku disuruh cuti pulang katanya cuti dulu 2 bulan. Saya bilang nggak mau, apa cuti 2 bulan, minta 6 bulan apa 4 bulan nggak boleh.
cuti, katanya nggak ada yang ngurus di sini kalau kamu pulang. Katanya kamu berusaha disuruh cuti 2 bulan, tapi akunya nggak mau tanggung. Sudah saya bilang aku pulang nggak ke sini lagi. Aku pulang seterusnya, ngabisin paspor. Aku bilang udah ngomong sama si bapak aku, sama majikan aku yang laki, kakek-kakek. Kamu ke sini lagi nggak katanya? Kalau kamu ke sini lagi katanya 2 bulan di Indo, kamu ke sini lagi cuti katanya. Saya bilang katanya mau NHI. Saya bilang mau NHI, nggak mau audohan itu, nggak mau audah itu ya cuti gitu. Kalau NHI itu huruj ya nih keluar gitu, pulang langsung kalau NHI itu. Aku udah bilang insya Allah aku mau NHI. Bilang diem aja majikan, cepet-cepet ya, cepet cari gantinya ya katanya sama aku. Cariin gantinya ya katanya yang bagus. Bilang gitu. Insya Allah aku bilang cariin nanti yang bagus. Gitu kata. Tapi kan minta pembantu yang bagus, minta pembantu yang bagus. Tapi kalau pembantu itu nggak ditaik-taikin gajinya. Kalau aku nggak minta, aku sudah berapa kali minta gaji 4 kali. Pertama gaji aku 800, aku minta 1000 taikin. Terus sudah 1000 minta lagi 1500 taikin. Terus minta 1000, sudah 1500 minta 2000 ditaikin 17 sama anaknya. Terus kemarin minta 2000 mau pulang terakhir ini. Kata majikan aku, kakek-kakek aku udah nggak kuat lah katanya. Kamu dinaikin cuma setahun. Enggak ah, sebang percuma setahun aku mau ngabisin paspor di sini. Katanya berapa tahun lagi paspor? 4 tahun lagi. Kalau aku kuat, maksud aku itu kalau aku kuat. Aku nunggu habis paspor. Kalau nggak kuat mah ya sekuatnya aja aku. Sekarang aku enggak. Gimana aku? Sudah bebas tugas aku. Sekarang aku mau pulang, mau diem, terserah aku. Sekarang aku yang itu. Coba dulu kan kalau belum 2 tahun kan harus kuat-kuatin. Harus dikuat-kuatin habisin kontrak. Kalau sekarang kan aku udah gimana aku gitu. Cuma aku ini mau punya bekal untuk masa tua. Jadi aku udah tua itu biar tenang di Indonesia enggak. Anak udah kerja alhamdulillah udah bisa cari uang anak aku semuanya. Tapi kan aku nggak enak kalau nurut sama anak. Anak aku kan punya istri, punya anak, yang perempuannya punya suami, ya punya anak banyak biaya. Jadi aku itu cuma sekarang itu untuk bekal aku masa tua gitu. Aku udah kerja di sini teman-teman alhamdulillah. Kalau kita sabar, kita tabah, walaupun dimanapun kerja banyak capek. Aku lihat teman-teman aku semua sama kerjaan sama aku, malah yang lebih-lebih aku yang parahnya gitu kerjaan. Aku masih mendingan alhamdulillah segini gitu, alhamdulillah ibu. Cuma mudah-mudahan sekarang mau ngabisin paspor, minta doanya dari semuanya ya. Mudah-mudahan aku beri kekuatan, kesehatan, ketabahan, berkah selamat. Datangnya juga selamat, kita lancar. Pulangnya kita harus selamat lancar. Amin ya Allah. Ya Rabbal alamin. Allahumma amin. Kalau aku kerjaan mah ya namanya di sini karena kerjaan mah itu pasti numpuk banyak. Tapi kan aku alhamdulillah tabah gitu. Sekarang udah tua aja aku mau pulang karena ya tenaga udah mengurangi. Ya juga harus istirahat, aku harus banyak istirahat. Sekarang kan udah tua itu harus ada istirahat. Tidur harus apa itu waktunya itu harus ya apa itu waktu tidur itu harus pokoknya harus waktunya gitu. Jangan sampai kemalaman. Kalau udah tua gini harus teratur lah maksudnya. Tidur harus teratur, istirahat harus teratur. Kalau pulang ke Indonesia insya Allah. Ibu-ibu ya sekian dulu ya ibu-ibu. Ya Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Ya mudah-mudahan kita sehat, selamat. Kita itu bulan Ramadan lagi ya ketemu alhamdulillah umur kita sampai lagi ke bulan Ramadan. Alhamdulillah kita diberi panjang umur, diberi kesehatan. Umur kita sampai lagi ke bulan puasa ini alhamdulillah. Bersyukur ya Allah.
bersyukur ya kita sehat selamat ya. Mudah-mudahan saling mendoain ya teman-teman dimanapun berada. Kita sering berdoain, ibadah itu berdoa juga ngedoain orang itu ibadah gitu. Jangan ada sirik sama teman, jangan ada apa itu pokoknya mah jangan ada sirik, jangan ada dengki sama teman. Kita sama teman dimanapun berada seperti saudara itu saling mendoain, saling kasih nasihat gitu. Umpamanya yang nggak betah, gak mau kabur, jangan kabur-kabur. Seumpama nggak betah ya tabah-tabahin. Kita kan mau sukses, pulang ke Indonesia, nanti kan Indonesia tahu keadaan di Indonesia, cari kerja susah, serba mahal-mahal. Gimana yang punya anak kalau anak mau sekolah? Ya kita minta ya tabah diberi kesehatan ya kita sukses. Saling mendoain kita mudah-mudahan cepat sukses. Barokah uang kita, gaji kita, rezeki milik kita ya. Mudah-mudahan barokah, sedikit cukup banyak nyisa kata orang tua zaman dulu itu berdoanya. Mudah-mudahan rezeki milik kita sedikit cukup banyak nyisa. Itu ya dulu teman-teman ya. Kita harus berdoa, harus banyak istighfar. Kita umpama kita susah, kerjaan kita banyak susah, pokoknya rewel majikan. Kita harus banyak istighfar, teman-teman. Ya gitu aku apalagi majikan aku itu nenek-nenek. Nenek-nenek juga masih cemburu ke pembantu. Sedangkan cemburu itu bukan anak muda, sudah punya umur. Tetap aja dicemburuin, lakuin gitu. Ya mudah-mudahan kita bertabah ya. Kita harus tabah ya, kita berjuang. Mudah-mudahan kita udah sukses itu senang gitu teman-teman. Kita udah punya rumah, anak sekolah, pasca kuliah, terus beli sawah, beli apapun, mobil, alhamdulillah kita nggak terasa capek teman-teman. Ya saling doain ya mudah-mudahan rezeki milik kita itu barokah, sedikit cukup banyak nyisa. Itu ya teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan itu teman-teman jarang bikin video sibuk kalau malam ini kan malam baru istirahat aku. Kalau malam mau tidur habis sholat isya mau itu kadang-kadang sholat isya juga kemalaman, enggak kerja banyak. Kalau hari ini kan mau bulan puasa itu pada datang, jadi libur sehari 2 hari nggak tahu sekolah. Kalau libur besarnya nanti katanya bulan 12 bulan haji, mau bulan haji itu liburnya sampai 4 bulan. Sekarang mah libur mau puasa mungkin 2 hari 3 hari gitu. Numpuk datang di sini semua, sudah ada mungkin itu sebulan yang satu cerai lagi. Aduh aku ketempuhan pekerjaan. Alhamdulillah ya Allah, yang penting kita sehat, kuat, tabah. Kerjaan mah di mana-mana. Walaupun cari majikan, ganti-ganti majikan, kita pulang, pergi lagi, pulang, pergi lagi cari majikan. Sama. Di mana-mana pekerjaan itu sama. Apalagi namanya di Arab Saudi. Pokoknya mah sama setiap rumah. Aku lihat pembantu kalau ketemu semua apalagi banyak yang lebih parah gitu. Susah gajinya gitu, semua beli sendiri. Terus gaji nggak ditaik-taikin. Itu makan juga banyak-banyak yang kekurangan katanya. Alhamdulillah kalau aku makan minum, alhamdulillah air jernih. Kalau minum air botol aqua, bukan air keran. Cuma minum teh juga aqua. Cuma yang bikin kopi itu air keran. Gitu. Kalau minum aqua botol, terus bikin teh aqua. Gitu alhamdulillah kalau majikan aku. Soal makan nggak kekurangan, minum cukup gitu, tidur juga alhamdulillah itu kalau nggak ada orang banyak datang alhamdulillah cukup tidur gitu. Nah tapi bulan puasa ini ya Allah sebulan nggak tidur malam, tabah ya Allah, sin kekuatan ketabah kesehatan ya Allah. Kalau bulan puasa itu nggak ada tidur malam, sin kekuatan kesehatan ya Allah. Mudah-mudahan bisa kekuatan kesehatan
gitu, walaupun nggak tidur malam sebulan nih. Gitu ya teman-teman, sekian dulu ya yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bye bye.